Madabou, madabou, man lari-la. Mwen tjenbé lolo, lolo ka balansé an lari-la. Mwen tjenbé lolo. Dlo a yonn, dlo a dé, twa a twa. Woy, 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 woy. Kamas! Wi. Alò, Kamas, ki tan zò ka frapé? Ben, nou ka frapé tou lé sanmdi, tou dabò. Donk la, sanmdi-la, nou kay soné Ladans. É sé pou sa, jistèman, nou ka lansé randévou-la pou tout sé tanbouyé-la, mizisyen, dansèz, sa i vé vin bay fòs-la, kon an té ka di'w, kòm sé o marché aux poissons-la nou ka soné, i ni misyé Rodrigo a mwen ki ké èspliké dè ki biten sa pati. Donk, randévou-la, sé tou lé sanmdi Ladans, apati dè 9è di maten. Ében, nou ka kouté Rodrigo. OK. Alò, ben, mwen sé on péchè, an ka vann pwason mwen Ladans. Tou lé sanmdi, anfen, la ni pwason. Mé an ka... Lè ou ni, paskè yo di mwen sé jou-la pwason-an difisil. Biten-la rèd. Mé an ka fè an sòt mwen la lé sanmdi. Donk, sa pati ki jan, sa pati kè il faut savoir certaines choses, kè Ladans ka apatienn o pò otonòm. É ni on pwojé si Ladans, èvè le port autonome, et cetera. Donk, le pò mandé nou dè òganizé nou. Nou tann onlo bri kè, bon, péchè té sòti Ladans pou alé Lorisis, et cetera, mé sé fo. Nou arété préfèktoral ki ka di kè nou ka rèsté la. Zò la, zò ké rété. Sé tradisyon-la. Sé on tradisyon la. Mé si ou koté pwason la, Ladans, la pran jan, jan konsa, mé kè sant-vil-la fini. Donk, nou la. Donk, le pò di nou òganizé nou. Donk, nou òganizé nou, nou kréyé on asosyasyon. O nivo dé pwofésyonèl ki ka èksplwaté le site de Ladans. Donk, nou kréyé on asosyasyon. Bon, sé mwen ki prézidan-la. Donk, nou koumansé trankilman pou jèsyon a sit-la, piti a piti, nou ka éséyé òganizé nou, piti a piti, jan nou pé. Mé nou fè on konsta, nou konstaté kè ka manké on ti animasyon si Ladans. A pa toujou vin achté pwason, ou pati. Gwoka-la, tanbou-la, sé on tradisyon an nou osi, pwason-la, sé tradisyon an nou. Kenny, sé kouzen mwen, Kamas, sé kouzen mwen, sé fanmi an mwen. Donk, nou palé, nou biten, nou di, bon, nou pé fè on ti biten toujou. Donk, nou koumansé piti. Nou koumansé yonn, dé, twa sanmdi. Konbyen tan zò koumansé la? Paskè sa pran balan. I pa piti ankò la. 2 mwa. Wi, 2 mwa avan fèstival-la. Wè. Avan fèstival Dominik. Donk, nou koumansé piti, trankilman, é nou konstaté kè ni on demann. Lè sé boug-la pa té pé vin, sinon, biten lè vandrèdi swa, on kout tanbou ki fèt, on léwòs ki fèt, lè sanmdi maten, sé boug-la pa té pé èt la, oubyen menm pandan péryòd a fèstival-la, ben, sé kliyan-la ka mandé nou, mé kijan? O animasyon-la, o gwoka-la. Animasyon-la, o gwoka-la. Sé péchè-la ki ka vin la, mé kijan sé boug-la pa la jòdla? Donk, nou ka konstaté kè, éfèktivman, mank-la té la, é la nature a horreur du vide. Olyé pétèt on lòt biten vin la san, olyé yo enpozé nou on biten, on animasyon si sit-la, ében, nou ka montré kè nou pé jéré animasyon an nou, ant asosyasyon, ant asosyasyon a jénès, ant asosyasyon a pwofésyonèl. Ében, nou ka animé sit-la au fur et à mesure. Ében, tou lé sanmdi alè, ben, Kamas ka la. É nou ka rantré adan péryòd a kwazyè-la. Donk, lè... Donk, an menm tan, zòt ka animé vil-la. An menm tan, nou ka animé vil-la. Donk, rèdi yo ban mwen ankò. De tout fason, yo ké vwè, paskè mwen menm, sanmdi, an ké vini fè on kou kaméra, en. Ében, sé sa. Ében, sé animasyon di téritwa. Sé enpòtan, sé enpòtan. On lanmen ka lavé lòt, sa trè enpòtan, paskè yo ka di lajénès pa fè ayen, mé mi foto a'y. Alò, pou pati, talè nou ka, paskè nou ka voyé chalè monté, paskè pa oubliyé tout sé boug-la, jan fwadi la, yo konèkté la, fwadi, yo fwadi, fwadi! Ében, jistèman. Ou té di kè ou ka pran fwadi-la, gwo mésyé, fwadi-la pasé pa téléfòn-la. A pa sa? Wi, lafanmi. Wi, an té ka di, jistèman, ou palé dè fwadi-la, an ka pwofité pou voyé on fòs ba lé frè Choucache, Max, Mikey, Bosco, Marcus, sé dé boug ki ka fè on gwo travay, ou konnèt Smikey. Smikey, gwo big up. Wè, yo ka fè on gwo travay isi Paris avè Choucache, é an ka tyenn a félisité yo osi paskè travay-la ka fèt menm. Sé enpòtan, bèl lyannaj. Réyèl, réyèl, réyèl big up ba tout moun ki ka goumen ba kilti an nou. Alò, an ka tyenn déja a rèmèsyé yo paskè sa té prévi k'an fè tout émisyon-la avè yo. É zòt ka vwè ankò kè lajénès toujou ni lè kè sou lamen, mé malérèzman, ni dé biten ka fèt an péyi-la ki anòmal, an pé pa lésé sa pasé konsa. Donk, asosyasyon-an kriyé mwen dépi yè pou an té vin sou plas, mwen pa té pé malérèzman, paskè an té ni dé angajman télé é an radyo. Yo di mwen, mé èskè nou pé vin ankò jòdla ankò? Alò, an ka rèmèsyé Kamas dè ba yo ti mwen tann adan émisyon a yo. Kouté pou tann, tann pou konprann. Alò, ka i pasé, lafanmi, avè nou, avè l'Association des Petits Planteurs de Sainte-Rose? Ka i pasé? Èskè zòt pé rézimé nou ka i pasé? Wi, sétadi kè nou, sé sendika dé pti plantè dè Kadè Sent-Wòz. Wi, lé sendika, wi. Dakò? Donk nou la dépi 1895. É si éjid an nou, nou plasé dé moun an Gwadloup pou yo kiltivé. Éfèktivman, sou Blonzak, ki ka twouvé a Gwayav, nou plasé dé jenn agrikiltè. Mé yo ka twouvé yo fas a an mèdè ki sé l'ONF, l'Office National de la Famine, an ké kriyé konsa, paskè sé anpéché ka anpéché moun manjé an Gwadloup, ki ka pèmèt li dè fouté sé mésyé déwò pa vwa dè fòs. Sétadi kè i ka fouté kout bildozè, kout traktè anlè jaden a sé mésyé, san pasé pa vwa jiridik. É dépi lontan nou ka mandé kè nou éklèsi la sitiyasyon fas a jistis a yo ki ta yo, paskè fo sav kè l'ONF sé on òganis d'Éta. É avantyè, nou té oblijé monté o kréno paskè an kanmarad, an jenn agrikiltè ki plasé si kouvè kanbou an nou, nou vin aprann kè yo bildozé, yo krazé 1 èkta zyanm a'y ki té prèt a rékòlté, simenn-lasa menm. É san, 2 èkta. 2 èkta, wi, i ka di mwen, san bay préavi, san otorizasyon, san désizyon dè jistis. Donk, an ké ba'y lapawòl, sé li ki pé èspliké myé sitiyasyon-la. Enben, sé zyanm an mwen misyé-a krazé. É lè mwen ay vwè misyé, misyé di mwen sé l'ONF, i di i krazé'y. É paskè papa mwen té ni on ti pwoblèm, paskè nou té ka péyé. É papa mwen té ni on pwoblèm, i pa péyé pandan 2 ou 3 tan. É lè nou voyé chèk a yo ba yo, nou voyé on chèk ba yo a 1700 éwo, yo réfizé chèk-la. Poukwa yo réfizé chèk-la? Paskè yo té ja ba on dòt moun téren-an. É mwen ay vwè boug-la, paskè sé on ti Gwadloupéyen kon mwen, sé on jenn boug kon mwen, an di konsa, lésé mwen réglé sa avè l'ONF, é pa ay krazé biten mwen. Alò, atann, ni on vidéo ka sikilé, nou ka vwè on misyé ajé ki ka di yo krazé tout zyanm a'y. An ka kwè kè sé vré, paskè WhatsApp, lè sé pou gadé fim karaté la, grenouy-la. Alò, arété sa. Ni on lè pou voyé sa, paskè 4 è di maten, 3 è di maten, ala pa pé prété moun téléfòn an mwen, wi. Paskè si ou wè moun an manipilasyon pou kriyé, wi, kòm sé mwen, alò kè sé zòt ka fè sa. Alò, zòt vwè vidéo-la si WhatsApp, an oblijé fouté ti blag pou détann avan, paskè sa fè mwen lapenn. Franchman, lafanmi, oké, ba papa, on réyèl fòs ban mwen, paskè lè an vwè sa, sa fè mwen lapenn. Alò, zòt vwè vidéo-la, an pé rémontré ankò, paskè sa ka fè twòp mal, vwè boug-la pèd tout plantasyon. Èspliké nou ka ki pasé. Enben, misyé Narayanen Richard fè on traktè monté é i krazé tout zyanm-la nèt. Krazé, i krazé, i krazé. La, an tan vin arété traktè-la, i té ja pétèt 10 è édmi, é misyé té la dépi 6 è. Alò, lè an fè traktè-la pati, traktè-la menm pa té vlé pati, paskè i di sé Richard ki ka péyé'y, a pa mwen, sé yo ki mennen'y la. Alò, misyé kriyé l'ONF, l'ONF vin vwè mwen yè, é yo di mwen menm biten-la, yo té ja di papa mwen sa. Mé misyé menm, an di misyé, èskè i pa ni on konsyans? I sé agrikiltè swadizan. Kijan ou pé pèmèt vou, antan k'agrikiltè, krazé on zyanm ki ja bon? É sé ziyanm-lan manman ki té pou vann an Nwèl-la. Ziyanm-la ja bon. Alò, konbyen èkta, konbyen ziyanm ki pèd la yè? Nou pa kalkilé an kantité, mé sé 2 èkta 700. Way, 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 way. É ki émosyon lè patè a'w, lè i vwè sa ka fèt, ka i rèsanti, ka i di'w? A pa lè patè an sèlman, mwen, sé timoun an mwen anpéché an fè misyon, biten, sa mwen té fè. Way, way, way. Ében, rèmèsyé an dirèk, en, fo rèmèsyé timoun an dirèk. Sé enpòtan, en. Fò nou, rèmèsyé ti boug-la, apa sé ti gason, ti fi. On ti fi. Ében, rèmèsyé an dirèk. Si ou pa té fi an mwen té voyé mésaj ban mwen, di mwen, tati an mwen di mwen, mwen énèvé, pa fè nenpòt kwa. An pa té viré. Paskè an rèsté owa kaz a boug-la lannuit. I pa sav mwen owa kaz a'y, an ka véyé. Way, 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 way. É an lésé sa, apré an di, sa ja fèt, sa ja fèt. Mwen lésé sa. Donk la, zòt pèd tout ziyanm-la. Tout, nèt. Tout, tout, tout nèt. Pon moun pa avèti zòt, pon moun pa palé ba zòt, zòt. Anfèt, pou krazé ziyanm-la, yo pa avèti nou. Mé pou kè yo té ja pa di nou kè yo pa voyé kouryé ban nou dè sòti anlè téren-la, wi. Mé man mandé, an tout jan 09, lè ou voyé, ou fè nou sòti anlè téren-la, lè ou ka voyé mwen. Ou ka tiré on téren an men mwen pou ba on boug ki ni fanmi a'y ni tout Lagwadloup. É i ja vann lanmwatyé a Lagwadloup avè andan téren a'y ki ta'y. Ou ka pran tan mwen pou pé ba'y. Alò, lè ou vwè an di sa, l'ONF di mwen konsa, i pa kay rantré an vi pèsonèl, an vi privé a on moun. Alò, jòdla, zòt a ki pwen la? A ben la, mwen ka atann mwen vwè ka i ka fè, paskè an di li, i krazé ziyanm an mwen, mé i pé manjé anyen la, adan tè-la sa. Ni li, ni l'ONF, yo pé manjé anyen an tè-la. Alò, pandan ou an dirèk, mikwo-la douvan a'w, kaméra douvan a'w, ki mésaj ou pé voyé ba tout moun ka gadé nou, ka kouté nou? Ka ou anvi di yo? Ben, sé moun-la pa paré pou pé fè jé avè nou. É sé antrè nou menm nou ka goumé, nou ka tchouyé nou, paskè blan-la menm rété lwen, l'ONF sé blan, i rété lwen. É i voyé misyé ay pou mwen pé tchouyé misyé pou yo mété mwen an prizon. Paskè sé sa i voyé fè. É misyé fè'y an dirèk. Paskè misyé sav sé sa i kay rivé'y lè i fè sa. I konnèt sé sa i kay rivé'y. I sav si wè sé dòt moun ki pa ni fanmi, ki pa ni biten, sa ja rivé'y touswit. Ou konprann, non? Mé i kay kanmenm. I kay kanmenm. É ka ki tjenn men a'w? An pa sav. Lasajès. Lasajès, paskè an pa fè ayen mové. Ay, way, way. Sé sa ki kenbé mwen plis, sé lasajès. Paskè an kenbé lenj a'y. An kenbé, mwen té frapé, mé pa kont, i ni on dòt, on ti boug. I ni on boug, on Ayisyen ki ka travay tè-la avè mwen, é ki di mwen konsa, mé non, José, ou ni fanmi, pa fè sa. Pa fè sa. Ében, nou ka rèmèsyé'y osi. Wi, mé sé Mathurin ki non a misyé. Alò, lafanmi, ki léta papa'w jòdla? Èskè, ki jan sa ka yé? Misyé pa bon, misyé mal, épi lè ou gadé, mé pwoblèm-la ki ka rivé la, sé kè misyé menm pi rèd ki mwen. Misyé, mwen, yo anpéché mwen, mé sé mwen ki ka anpéché yo fè misyé on biten la pou lenstan. Sé mwen ki ka anpéché misyé ay an tchou a boug-la. Paskè an di i ni dòt solisyon, é nou ké pran on dòt solisyon la. Nou fè pa nou montré nou kon li, li té on kouyon, nou pé pa rantré an kouyon a'y. Paskè an sizé mwen pé réfléchi sa, é sé sa. Nou ké pran on dòt jan. Mé i pé planté anyen an tè-la. L'ONF di mwen wi, i ké planté, mé mwen sèten i pé planté, paskè i pé pa anpéché an manjé. I pé pa anpéché an ba timoun-lan manjé, é pou li manjé, i pé manjé non. Alò la, sa pasé ègzaktèman? Sa Sarsèl, a Blonzak. Ki tan sa pasé? Sa pasé yè maten. A ki lè? Dépi a 6 è maten. Alò, zòt tout pétèt... Avantyè maten sa pasé. Zòt tout ja vwè vidéo-la, si zòt poko vwè, sé pa ta ba zòt, paskè asi tout gwoup. Arété pa di mwen zòt pa ni. Zòt tout enmé sa. Lè sa, a pé pa pasé. A té kay pasé yè, mé sa ka fè mwen mal o kè. Azawa. Fò pasé, chita. Non, non, i two rèd. I rèd. Soufrans a on nonm, ou pé pa ka, a pa si ou ka konprann mwen. Sa ki rèd, sé soufrans-la. Sé pa aksyon-la, en. Mé sé soufrans a grann-nonm-la, an té préféré, paskè de tout fason, yo tout ja vwè. Kè ou palé pito, é kè prézidan palé. Prézidan. Wi, ében, éfèktivman, kon jenn-la di'w, ki l'ONF krazé jaden a'y. An 89, l'ONF té ja krazé 25 èkta tè an bwa-la. Il faut savoir que c'est nous, petits planteurs, ki plasé sé travayè-lasa an bwa-la. Poukwa? Paskè sé a nou yo té bay distribié tè an Gwadloup pou lé Gwadloupéyen. Donk, zòt ni tout papyé atè-la. La, an dirèk, latélé, douvan. Non, mé sé enpòtan, nou di, prézidan. Dispozisyon ba lé pti plantè, plasé travayè gwadloupéyen, sé nou ki a la baz de tout lé dévlopman. Eskizé mwen, an pozé'w kèsyon-lasa. An ja pozé'w kèsyon-lasa on pakèt fwa. Si sa pa 50 000 fwa, dakò, rèdi, rèdi. Mé pétèt dé moun pa okouran, pétèt dé moun ka di, wè, mé a pa tè a yo, sé misyé ka fè nenpòt biten, a pa tè a yo. Donk sé enpòtan kè pandan mikwo-la douvan a'w, kaméra-la douvan a'w, a ki moun tè-la? Tè-la, sé tè an nou. Yo ba, yo... Tout papyé a'w, tout biten a'w ka pwouvé kè sé nou yo bay tè-la. É yo ba sé misyé on pati tè osi. É sa afiché an jounal ofisiel de la Répiblik. Sa yo ba sé misié. É poukwa yo ranmenn boug-la déwò ? Paske tou senpleman, yo ni on devwa de met le pep gwadloupéyen an dépandans alimantè. Sé konsa ou ka kenbé on pep, pa vantay. Sé pou sa, tou senpleman. Konprann? Alò, prézidan, pa énèvé'w, mé fò'w bien ké réponn o kestion-la pou ke sa bien, bien, bien asimilé. Tè-la, sé ta ki moun ? Sé tè an nou, tè gwadloupéyen, tè an nou, yo ban nou. É sé vou ki met, sé zot ki met papa misié si tè-la. Papa misié si tè-la. É i fo konprann ke apré lé zévènman de 76, moun kouri. 1976, 1976. 1976. Moun kouri. Non, moun kouri. Moun kouri, lè moun kouri, lé travayè touvé yo. Pa la suit, pou yo té rèvini, apré 2 zan, té ni pwoblem a Soufriè. Zot tann sa, misié Eugène. Ében, fo yo té rèfè vi a yo. É an 79, nou pran désizion de plasé lé zagrikiltè an zòn-la. Sé konsa yo touvé yo la, é misié aprézan potko menm fet, potko fet, bien fet. Donk, papa'y, tousa, on paket moun vin travay avek sendika-a la. Alò, prézidan, ki mésaj ou ni ba tout moun ka gadé nou pa rapò a sa ki rivé papa misié, misié ? Ében, an ké enpé brital paske an ké di'w konsa, ke an 1938, le Conseil général de la colonie té pran dispozision fouté l'ONF déwò Gwadloup. Mé yo pa fè'y, paske yo té ni pouvwa. Sé té dé zéli ki té ni pouvwa. Jòdla, éli an nou pa ni pon pouvwa. Mé mwen ka di ke nou dwet travay pou fouté l'ONF déwò an Gwadloup. Paske sé egzaktéman kon le vis-prézidan di'w, sé l'Office national de la famine. De la famine an Gwadloup. Donk, nou pé pa aksepté sa. Nou, si, nou pé fè listwa ba lé jenn, nou pé fè'y ankò. Té ni plis de 45 000 ekta de tè planté an manjé an Gwadloup. Notaman pandan la Dézièm Gè mondial. Nou té ka ba tout lé zil anglé manjé isi, an Gwadloup. É l'ONF détwi tout jaden nou, i planté maogani adan. É sé konba-lasa nou ka mennen, rèpran tè nou, réplasé lé jenn, rèba la Gwadloup dimansion ékonomik a'y o nivo de dépandans, otosifizans alimantè a'y. Alò, vis-prézidan, rèbondi si sa. A ben, mwen toutafè dakò avèk prézidan-la. Fo sav ke nou mennen an kanpay dépi la Seconde Guerre mondiale, où la, fo konprann té ni anbargo amériken té ka anpéché bato fransé rantré ba Gwadloupéyen manjé. Épi, pandan périod-lasa, sendika-lasa, dépatman-la, a lépok, lansien dépatman, mandé a sa ki fè an pwogram é ki nouri pep sou Lèvan, sétadi Sent-Woz, tousa. É nou mennen pwogram-lasa bien. É lefet ke nou mennen pwogram-lasa bien, nou mandé nou étann pwogram-lasa si tout la Gwadloup. É sa ki fè ke an Gwadloup, nou manké dot pwodui, mé pwodui alimantè, nou pa té ni pwoblem a pwodui alimantè. É sa ki fè ke yo désidé d'étann pouvwa an nou, sétadi ke yo ban nou tout lé tè lib de 0 a 600 mèt d'altitid. Apré, an sé ki konsèn Léta, sétadi ke l'ONF, nou pa sav ka yo ba yo. Nou pé pansé ke yo ba yo odési de 600 mèt d'altitid. Mé malgré sa, nou pa ni pon papié a sé ke yo ba yo pon tè. Pa kont, nou, nou ni prèv ke nou ni tè de 0 mèt a 600 mèt d'altitid. É nou pé rantré dan déba a 50 paj géométrik la, ki sé an fo pwoblem. Sé an pwoblem pou ekspropriyé tout Gwadloupéyen de litoral a yo, pou yo pasé moun a yo. Ki pé di sa ? Sé an fonksion de sa ou di, yo ka ataké'w. Moun a yo, lé métropoliten, pou fè an sòt ke nou ansèklé. Jòdla, si nou pa lévé kont tout pwoblem an Gwadloup, sétadi ke sé swa pwoblem fonsié, ke sé swa pwoblem politik, paske lè-la, yo ka ataké tout tip de biten. Bi a yo, sé de fè an sòt ke pep-lasa lévé. Lévé pou nou antré an gè avè yo. Mé nou, nou pa kay an gè avè sé mésié. Nou, sendika pati plantè de katié Sent-Woz, nou kay montré ke nou kay fonksioné diféraman. Nou ni lé papié, nou pa kay antré an konfli fizik avè yo. Nou ka mandé a sé ke lajistis tranché. Sé sa nou ka mandé dépi lontan. É tou sa yo ka fè, yo ka mawon. Paske l'ONF, an sèten moman, i té ka ataké nou. I dépozé an rèkèt pou i ataké nou. É lè vwè nou dépozé bilan nou, avoka an nou dépozé bilan a'y, yo konstaté, wè, konklizion a'y, yo konstaté ke yo pé pa gannyé nou. Donk sa i fè ke yo rétiré yo. É jòdi jou, yo ka ataké nou si dot fòm. Sétadi ke yo ka ataké sé mésié, yo ka krazé jaden, sé éprèv de fòs. É fo sav ke sa konplètman ilégal. É la, alò, ka zò fè konkrètman la ? Ben, la prèmié biten, démach an nou, sé de fè ke pep-la okouran. Vwala. Paske apati di moman ke pep-la okouran, sa nou kay fè, nou kay pran désizion avè tout sé konsèné la, ki sé nou menm osi, ki sé yo, paske pwoblem-lasa pa enki la. Pwoblem-lasa osi si Douville, si, ben, toupatou. É fo sav ka sé mésié ka fè. Yo fè an sòt ke Léta vin pòté yo sékou. Sa vé di ke le préfé fè dé zarété préfektoral ki entèdi nou lazòn. enki nou, paskè sa ka pwouvé kè nou ka déranjé. Mé nou kay montré yo kè malgré tout arété a yo la, kè nou an vwa dè démonté, paskè sa rivé an Frans, paskè fo sav avè jistis-la nou pé jen gannyé an Gwadloup. Nou désidé kè nou kay mennen dòt aksyon, kè nou pé di zòt toutswit, mé zòt ké tann palé dè sa, é nou ké envité zòt, lè moman kè nou kay frapé yo, nou kay frapé yo fò, sé la. Dakò. Oui, il faut dire que, au niveau d'action syndicale, la Convention internationale ka entèdi on Éta dè sèvi lwa kont aksyon, révandikasyon a on sendika, ni envanté lwa kont aksyon dè révandikasyon a on sendika. É sé sa ki ka fèt. Nou ké suiv dosyé-lasa. Alò, lafanmi, alò, jòdi-la, la, kan ou désidé rantré an démach avè sendika-la, kwa. An ka suiv, suiv lasajès. An ka, vwala. An ka atann, an ka pran'y kon pou pé pran'y, an ka pran'y dwèt, paskè si an pran'y kochi, i pé bon ban mwen, i pé bon ban fanmi an mwen, i pé bon ba pitit an mwen. Dakò. Alò, an ka pran'y dwèt. Natacha, ou té vlé di on biten ? Oui, juste pour dire qu'il y a un huissier qui va constater les dégâts qui ont été faits sur le jardin de la famille Colmar, pour certifier les choses, pour qu'on puisse agir en justice. Si yo vlé rantré an kontak avè zòt, on niméwo, on koté ? 06 90 72 34 78. On a nos permanences le mercredi, le samedi de 9 heures à midi à la section Cono d'Or, commune de Sainte-Rose. Donc on demande à tout le monde de nous rejoindre dans ce combat. On demande à tout le monde, voilà, on va pas trop. On demande à tout le monde d'être solidaire, de nous porter leur force, aussi bien physique que matérielle. Et voilà. Après, si Oui, quelqu'un veut parler ? Il faut pas, il faut pas, oui. Vous voulez parler ? Oui, Julie, oui, par rapport aux actions de l'ONF, ce que l'ONF fait. Julie. Alors, bonjour, moi je suis installée et placée par ma chance à Blanzac aussi, par le syndicat. Depuis 2 mois, je suis, je pèse mon mot, hein, harcelée par l'ONF. Mais comme ils connaissent mieux leur droit que ce qu'ils ont l'air de nous faire croire, ils sont jamais venus, moi, sur mon terrain, puisque je l'occupe de façon permanente et que, comme ils me disent, nul n'est censé ignorer la loi, moi, je leur parle de leur loi à chaque fois. En 1 mois, 4 semaines, je suis à 1 200 euros d'amende de contravention pour une voiture qui avait deux pneus crevés. Et ces messieurs n'éteignent pas leur moteur pour mettre leur contravention, ce qui est illégal en soi. Et quand tu leur dis ça, ils rigolent, ils remontent dans leur voiture, ils montent la vitre, ils mettent la clim, ils attendent que ça passe. Qu'il pleuve sur toi, que tu sois en train de planter tes bananes et tout, toute zèg comme je suis ou quoi, ils rigolent, ils te regardent et ils mettent ton PV. Mettent ton PV. Alors aujourd'hui, je leur ai demandé est-ce qu'ils savaient compter, parce que 1 200 euros, ça fait combien par prélèvement de la CAF sur mon RSA ? Et puis j'ai rigolé avec eux, parce qu'ils vont s'épuiser à s'auto-payer avec leurs impôts en plus, tu vois. Et sincèrement, moi, c'est cet état d'esprit-là que j'ai envie que le peuple guadeloupéen prenne. Allons manger sur leur tête, quoi. C'est OK. Ouais. Oui, pour voir l'étendue du combat, ki pé fè la mèt dé zarété pou anmèdé sé moun-la ki enstalé la, la. Alò ki pa ni pon dwa dè fè sa douvan le tribinal entènasyonal. Pa ni pon dwa. Ou vwè kouman sé mésyé vé arsélé Gwadloupéyen. Kan yo bizwen planté anba, anwo la, bannann pou yo pé sa fouté klòdékòn ankò adan, é pou gaté tout tè. Paskè an toujou di tè-la, sa sé on bèso pou nouri pèp an nou. Dakò. An vin di sa isi. É yo pa menm konnèt on non a pyébwa, en, é swadizan yo Office national de famine, pa forêt. Ében, nou ké suiv sa dè prè, dè tout fason, zòt ké ban nou, ében, dékatman tout istwa-la. Dékatman konba-la. É an ka rèdi ankò lafanmi, fòs é kouraj, é voyé fòs ba lè paté a-w. Ok. Alò, Kamas, nou ka raplé, paskè émisyon-la kay fini, samdi. Samedi, rendez-vous à partir de 9 heures, la Darse, marché aux poissons. Donk, nou ka envité tout Gwadloupéyen, tout jenn osi, sirtou, a vin èvè nou, la Darse. Ében, nou ké vini osi, en. Ében wi, Doudouna. Sa sé enpòtan. Wè, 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 wè. Alò, nou ka voyé on dènyé chalè monté, sirtou ba tout sé fanmi an nou ki an fwadi la. Nou ka voyé on gwo fòs ba tout mouvman kiltirèl, ba tout moun ka goumen ba latradisyon, kèlkèswa la yo yé dan lèmonn. Annou ay, man lèvè'w. Man lèvè'w, annou ay. A pa lagé'w, sa ou fè. Annou ay, présyon, émosyon, sansasyon. Présyon, émosyon, sansasyon, voyé sa. Vibrasyon. Teng, teng, ki sòt an, lavé-la ka préché dèyè lé bawo. Teng, teng, ki sòt an. Ah, lé mò lévé. Teng, teng, ki sòt an. Lavé-la ka préché, ah, lé mò lévé. Teng, teng, ki sòt an. Ah, lé mò lévé. Teng, teng, ki sòt an. Anvoyé touba. Alò, an ni an mésaj, rété la, Gomez, pou pati. An ni an mésaj pou tout asosiasion, pou tout fanmi, paskè sa té bien osi. Donk sa, sé boug toujou ka envanté dé biten. É jòdla, an té ka palé bòs-la. Bòs a télé-la. Enben, nou té ka di, po, mé sé la Nwèl ka vin. É fò nou fè on biten ki pa fèt dòt koté, paskè nou toujou inik, orijinal. Kè an désidé pou désanm, dépi 1é désanm, alò chak émision, sé chanté Nwèl nou ka fè. Pa atann. Atann, i pa bon, i... Wi, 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 wi. Alò, sa. Kè nou vlé dé fanmi. Chak moun-la ka vin avè ti enstriman a'y, biten konsa, avè ti kantik a'y, enben nou ka chanté. Nou vlé dé asosiasion, nou vlé dé gwoup dé zanmi. É méyè-la, gagné on kado. Wi ou non? Ében wi. Kisa ou touvé? Ében, ében. Kamèz, ou ké vin chanté? Ében wi. A, é, pa oubliyé sa, émision-an, sé pa sa, wo. Ében, nou ay, Kamèz, nou ka fin pa an mòso, nou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.